Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Efeler Mahallesi'nde 4+1 ayrı mutfaklı mükemmel bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Villamızın kendine özel havuzu, dışarıda barbeküsü, bahçe alanı, iç tarafta şömine bölümü, her şey beraber 4 bir villamız. Oturum hazır şu anda. Sadece küçük birkaç tane işçiliği kaldı. Ön cephemizin villamızın fiyatı 1,5 milyon. Arkası 1.400.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Şu anda villamızın dış bölümünü tanıtıyorum sizlere. Güvenlik kameralarımız mevcut köşelerde. Hemen sol ve diğer tarafta bahçe bölümümüz. İki bahçe arasında barbekü alanımız. Ön tarafta güzel bir havuz bölümümüz var. Dış görseli çok güzel. Dış tasarımı çok iyi. Şu anda yan bahçe bölümü PC'cimiz hazır. Güneşlenme bölümümüz. Güneşlenme alanlarımız ve barbekü bölümümüz. Villamızın ana giriş bölümü. Girerken çamlarla güzel bir görsel sunum oluşturulmuş burada. Ortalama 6 basamaklı bir merdivenlerle çıktıktan sonra küçük bir balkon ünitesi var burada. İsterseniz burayı cam balkonda kapatıp ayrı bir alan oluşturabilirsiniz. Ayakkabılık ve portmanto bölümü olarak. Giriş bölümünde spot aydınlatmalar kullanılmış. Güzel bir çelik kapımız var burada. Çelik kapıdan kapattıktan sonra gerçekten 4 bir salon bölümü var. Görseli çok iyi. Yerdeki fayanslardan kullanılan elektrik ünitesine kadar, elektrik malzemesine kadar her şey 4. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir salon bölümü var. Amerikan villalarına benziyor. Amerikan tarzında bir yer burası. Altta depo bölümümüz var. Oraya da geçip anlatacağım sizlere. Hemen şöminemiz, otomatik panjurlarımız var. Hemen kuzey cepheye bakan ve doğu cepheye bakan bölüm, köşe bölümünde katlanabilir cam sistemi kullanılmış. Gerçekten çok kaliteli ve çok güzel bir işçilik oluşturmuş burada. Şu anda mutfak bölümüne geçiyorum. Mutfağımız beyaz renkler tercih edilmiş. Güzel bir avizemiz var. Güzel bir spot aydınlatmamız var burada. Şöyle gösterelim. Görsel sunumu gerçekten 4 bir villa. Alıcısına gerçekten şimdiden hayırlısı olsun diyorum. Oturacak olan ailelerimize. Güzel bir salon ünite bölümümüz var burada. Salon ünite bölümümüz ve mutfak tasarımı gerçekten çok güzel. Her şey böyle 4 oluşturulmuş. Görebiliyorsunuz iç tasarımını. Şömine çok yakışmış buraya. Hemen girişte sağ tarafta bir WC lavabo bölümümüz var. Küçük bir Hilton lavabomuz ve ayna dolabımız. WC ünitemiz. Gömme rezervuarlı. Gerçekten kaliteli ve düzgün bir villa olmuş burası. Şu anda diğer villalardan farklı olarak burada depo bölümü oluşturulmuş. Villanın tamamen alt tarafı kapalı depo bölümü. Görebiliyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir depo bölümü var burada. İsteyenler burayı spor salonu olarak yapabilir. Sinema sistemi uygulayabilir. Bir bilardo masası, bir keyif ünite bölümü oluşturabilir burada. Gençler için PlayStation veya oyun salonu yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Ayrı bir oda bölümü oluşturabilirsiniz burada. Yani isteyenler küçük bir masa verip hamam ve de sauna bölümü oluşturulabilir burada.
Gerçekten çok büyük bir alanı var buranın. Yani isteyen istediği şekilde tasarlayabilir burayı. Merdivenler çok dik değil. Rahatlıkla inebilirsiniz, rahatlıkla çıkabilirsiniz. Depo bölümünden şu anda salon bölümündeyim. Şu anda orta kata çıkıyorum. Bu katta toplamda 3 yatak odası, ortak banyo WC bölümü ve bir balkon bölümü var. Hemen sağ taraftaki odamızda başlıyoruz. Odalarımız geniş ve de kullanışlı. Alan olarak güzel ve de bir villa için odalar gerçekten düzgün ve kare tarzında odalar. Yerler laminat parkeli. Güzel bir avizemiz var. Spot aydınlatmalarımızla beraber dört dörtlük oluşturulmuş. Şu anda ikinci odamıza geçiyoruz. Bu odanın kendine ait küçük bir balkon bölümü var. 2 kişinin oturabileceği tarzda. Şu anda 3. yatak odama geçiyorum. 3. yatak odasına geçiyorum. Burası da geniş ve de kullanışlı. Köşede gömme dolabımız var. Avizelerimiz çok iyi. Küçük lambalarımız var burada. Gerçekten dört dörtlük bir villa diyebilirim. Ve şu anda villamızın banyo ve WC bölümüne geçiyorum. Hemen karşımda Hilton lavabomuz. Pardon, duşakabinimiz. Çamaşır makinesi için ve termosiför için yerimiz hazır. Bir oda büyüklüğünde banyo ve WC alanımız. Karşımızda Hilton lavabomuz ve dolaplarımız. Küçük bir WC'ler için, banyo WC'ler için olmazsa olmazlarından bir havalandırma bölümümüz, küçük bir penceremiz var. Gerçekten banyo WC bölümü çok büyük ve çok kullanışlı. Yani kullanılan musluğu görebiliyorsunuz. Yani her şeye beraber kaliteli bir işçilik var burada. Yapan müteahhitin, çalışan insanların A'dan Z'ye herkesin eline sağlık. Gerçekten düzgün bir villa olmuş burası. Evet, şu anda 3 yatak odasının ve banyonun birleştiği alan. Merdivenimizde siyah renkler kullanılmış. Ve şu anda son kata çıkıyorum. Son kata çıkmadan önce hemen duvarımızı görebiliyorsunuz. Traverten taşlar kullanılmış. En üst alandaki tavan aydınlatmamız, avlumuz çok güzel. Köşelerde merdiven diplerinde spotlarımız var. Merdivenlerimiz çok dik değil. Burada hemen sağ tarafta yatak odası bölümümüz, sol tarafta banyo ve WC bölümümüz var. Ve şu anda son yatak odamız, 4. yatak odamız orası. Burası da geniş bir de kullanışlı. Gerçekten dört dörtlük bir villa. Hem kendine ait havuzunuz var, altta deponuz var. Yani her şeye açık olarak ayrı mutfağınız, 4 odanız, özel havuzunuz, tam köşe bir villa. Her şey var, dört dörtlük bir yer. Alışılan gerçekten şimdi hayırlısı olmasıyla biz film olarak çok beğendik. İnşallah sizler de villamızın sunumunu beğenirsiniz. Hemen karşımızda Hilton lavabomuz.
Duşakabin bölümümüz. Ve bu kattaki banyo WC de alt kattaki banyo WC gibi gerçekten çok büyük ve de kullanışlı. Yani alan olarak banyolar gerçekten çok büyük alanlara yapılmış. Bir oda büyüklüğünde banyo WC'lerimiz. Ve bu alan bittikten sonra şu anda teras kısmına geçiyorum. Terasın üst tarafı tamamen kapalı. İsteyenler açık bırakabilir. İsteyenler tamamen çevresini cam balkonla kapatabilir rahatlıkla. Fayanslarımız çok güzel. Alanımız çok ideal. Bir villa için geniş bir teras alanı burası. Alıcılar şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Ve sunumum burada bitiyor. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Yer olarak, mevki olarak da bakıldığında çarşı merkezine yürüme mesafesinde, marketlere, okullara, isim yapmış marketlere yürüme mesafesinde. Yeri ve konumu çok iyi. Tam köşe bir villa. Yer olarak, mevki olarak bakıldığında dolmuş hattına yakın. Altınkum'a mesafesi ortalama 3 kilometre mesafede. Yer olarak ve konum olarak bakıldığında sağlık ocağına yakın, eczanelere yakın, gerçekten mevkisi güzel ve konumu iyi olan bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Şimdiden iyi seyirler size ve saygılarımla.